Ари сара хаз-хазы иҵәахны исымоуп арҭ агәыгәымқәа. Алу саб иҟаиҵаз ауп. Аҳаҟьа. Абри ақәаб зегь раҵкыс иҵаулан аҭоурых змоу абри акомод. Санду Ҭырқәтәыла ииз данаауаз, убрантә иааргаз ауп. 12 шықәса зхыҵуаз аҷкәын хәыҷ Виачеслав Габраа акәакь дыкҿатәаны дырзыӡырҩуан ахәышҭаара амца иакәшаны итәаз иаб Едраҭ иҩызцәеи иареи. Аҵх ашара иаарымнахаанӡа ажәабжьқәа рҳәон, иаргьы илақәа кәеицеиуа лацәеихьшьа имамызт усҟан. Лассы-лассы амца дацхалон аԥшәмагьы. Усҟан аҷкәын хәыҷ раԥхьаӡа иаҳаит иандуи иабдуи рыхҭысқәа. Иабду Ҭырқәтәыла дшагаз, ианду уахьынтәи арахь дшаанагаз, ауадаҩрақәа ирхыргаз Аԥсныҟа ишыхынҳәыз атәы. Еиҳараӡакгьы ианду Мкыд, уи лшәындыҟәра мшынла мацара амҩа ишрықәыз, арҭ ахәыцрақәа рыбжьара ицәырҟьа-цәырасуа иаԥхьа иаагылон иандуи иабдуи рхаҿсахьақәа. Агәыла бзиа дҳаман, Сақнеи Маадан, аԥсуа хаҵа, аҭоурых, Аԥсны иҟаз рызегьы издыруаз, дад иҳәан схы ааишьын, са сыхәыҷын, раԥхьа стәан, саб иеиҳәон. Ҽнак ԥхынрак азы ақыҭа ҷкәынцәа еицны аҟәарахьы илбаазаап Џьгәабара. Еицыз зегьы дреиҵбын Аҳмаҭ. Аҷкәынцәа акрызлаз ракәын, иӡсон 100, 200, 300 метра амшын ихыланы. Акраамҭа аӡы ихын, нас рышьҭахь ианыхынҳә, амшын ианааҭыҵ, руаӡәк дыҟамызт. Уи Аҳмаҭ иакәын. Ҿырҭит, анс рҳәеит, арс рҳәеит, аха дырзымԥшааит. Амшын дагама, аԥсыӡқәа дырԥама, ма даҽа рыцҳарак дақәшәама, иҟалаз усҟан аӡәгьы изеилымкааит. Амш цәгьақәа рышьҭахь ибаҩ џьара иканаԥсазар ҳәа, аҟәара иаван иԥшаауан. Аха ргәыӷрақәа анԥҵәа, имаҭәақәа нықәҵаны дырҵәыуеит, деинырхеит. Аха аҷкәын хәыҷы иԥсы ҭазаарын. Уи Ҭырқәтәыла дыҟан. Иара уахь дшагаз атәы уажәы шәзеиҭаҳҳәоит. Ари аҭоурых амҳаџьырра акәӡам изыдҳәалаз. Анкьа Ҭырқәтәыла иҟазаарын аџьармыкьа дуқәа, атәцәа ахьырҭиуаз, иахьаархәоз. Уаҟа Кавказтәи арԥарацәеи аҭыԥҳацәеи абаҩ ҷыда рылоуп, ахныҟәгашьа бзиа рымоуп ҳәа рыхә ҳаракызаарын. Абри ахәыҷгьы дӷьычны убрахь дырҭизаап. Аха иара даара иқәҿиеит. Уи малуаҩык дааихәазаап, аха даара дуаҩ бзиан. Аԥхьа Аҳмаҭ илахь еиҵыхны диҿаԥшӡомызт, цәымӷас диман. Даазхәаз ауаҩы ҷкәын димаӡамзаарын. Аҳмаҭ иҷкәын еиԥш бзиа дибеит, диааӡеит, аҵара ииҭеит. Ишнеи-шнеиуаз Аҳмаҭгьы дырнаалеит, еишьцылеит. Аха егьа ус иҟазаргьы, иара иҭаацәа гәхьааигон, дзааӡаз рахь ргәы шаҭаны акгьы иҳәомызт, ирыцҳаишьон акәымзар. Аҳмаҭ иӡбеит Аԥсныҟа ашәҟәы дәықәиҵарц. Усҟантәи аамҭазы ашәҟәгьы акраамҭа амҩа иқәын, ирласны инеиӡомызт. Ус ишыҟаз ҽнак Лыхнытәи аҳ Ачачба ашәҟәы иоуит. Габраа шьоукы дрыԥхьан, аҷкәын иԥсы шҭаз реиҳәеит. Иани иаби ари еиԥш ажәабжь анраҳа, жәҩангәашәԥхьара рзаатит. Рыуардынха еизан, ирымаз ахьи аразни дыргылеит, даҿаҳхуеит ҳәа. Аҳмаҭ иарԥысра дҭагылан, уи игәы-иԥсы ихон иҩныҟа, иԥсадгьыл ахь. Аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзы маӡала амшын аҟәарахьы аныҟәараӡа игеит. Уаантәи акыраамҭа дхынҳәуамызт иҩныҟа, агаҿа дыхтәаланы дхәыцуан. Аҳмаҭ дзааӡаз дрыҳәеит, сани саби гәхьаазгоит, аҩныҟа сцар сҭахуп ҳәа. Дгәырҩон Аҳмаҭ, дзааӡаз изырыӡбоз издыруамызт. Аха уи уаҩ бзиак иакәзаарын, игәы ԥшқазаарын, дрыцҳаишьан, азин ииҭеит. Аҳмаҭ ихы дақәиҭит. Абас еиԥш иҟалеит аҭоурых. Мызқәак анҵы, Аҳмаҭ дааит, абра дынхеит, ихылҵыз роуп иахьагьы Лыхны инхо Габраа. Ари Виачеслав иабду иакәын. Виачеслав даныхәыҷыз еснагь уи дизхәыцуан абас: дзеиԥшрахарыз усҟан сабду, дышԥаҟаз? Даузма? Деиқәазу? Абас акәзар дшыҟаз, ма ас, ма анс акәзар, есымша ахаҿсахьақәа ихәыцуан, еилирхуан ихаҿы. Аха еиҳараӡакгьы дзызхәыцуаз иабду ишәыз икәымжәы икаба, иҟәныз иабџьар, акьарахә, аҳәа, аҟама акәын. Уи акәын иаби, иаб иашьцәеи биԥарала инеимда-ааимдо иныҟәыргозгьы. Аха ари ала инымҵәаӡеит уи аҭоурых, зегь раасҭагьы Виачеслав џьашьахәыс имаз иандуи уи лшәындыҟәреи рҭоурых акәын. Ҳамаҭ Аԥсныҟа данаа аламҭалазы Ҭырқәтәыла ԥсуа ҭаацәарак аҿы ӡӷаб хәыҷык деиҭымны илызҳауан. Уи аӡӷаб хәыҷы Мкыд лыхьӡзаарын, Аҩӡаа дырҭыԥҳан. Аԥсны дахьааргаз Ҟәланырхәа ақыҭаҿ инхеит. Аӡӷаб хәыҷ Мкыд лани лаби рҟынтәи илзынхеит амал. Ашәындыҟәра ду иҭан агәыгәымқәа, ақәабқәа, ԥҳәыс рыӡнымаҟа, аҟама уҳәа аӡӷаб хәыҷы лымаҭәақәагь нацҵаны. Аха ари ашәындыҟәра дуӡӡа шԥаалгеи, амни лҩыза аӡӷаб хәыҷы ҳәа, абри еснагь џьашьатәыс иман иара. Есымша ахаҿсахьақәа ихәыцуан, еилирхуан ихаҿы. Дзеиԥшраз лара усҟан, дышԥаҟаз, деиқәазу, деиқәахазу? Дыԥшӡазма? Абас акәзар дшыҟаз? Ма ас? Ма анс акәзар дшыҟаз? Ма ас? Аамҭа цон, Мкыд дҭыԥҳахеит. Уи лыӡбахә ааҩуан Лыхнынӡагьы. Мкыд 19 шықәса анылхыҵуаз Габраа рҭаацәараҿы даанагеит. Абас агабӷьыци ашьхабӷьыци реиԥш разҟы еиларҵеит Виачеслав иандуи иабдуи. Лара дзааӡаз лаб иашьцәа аргама ачара ауны, амаҟарацәа лыцҵаны даарышьҭызаап. Усҟан ҽыла аҭацаагацәа дрыман ианаауаз, лара илыцын Ҭырқәтәылантәи мшынла иааргаз ашәындыҟәра, агәыгәымқәа, ақәабқәа уҳәа усҟантәи аамҭазы малс ирымаз зегьы. Аха аҷкәын хәыҷ изеилкаауамызт уи абриаҟара злакуаз. Ашәындыҟәра уажәы иҭан аҭаца маҭәақәа, аҳамҭақәа, напыла илҭәыз, иқәҵаны иҟалҵаз аҩны маҭәақәа. Усҟангьы иахьагьы аҷкәын хәыҷы гәыҵхас иман, ихы дазҵаауан абас: дзеиԥшрааз усҟан лара, дышԥаҟаз, даузма, дыԥшӡазма, абас акәзар дшыҟаз, ма ас, ма анс акәзар? Есымша ахаҿсахьақәа ихәыцуан, еилирхуан ихаҿы. Ԥсҭазаарас иҟоу аӡә бзиоуми? Аҳауа, аӡы. Виачеслав ихәыцрақәа анкь еиԥш еиҭах ари ашәындыҟәра иадҳәалоуп. Шаҟантә деиԥхыӡ хьаас. Зны амшынаҿ аԥсыӡқәа ирылазшәа, зны аӡы иӡааҟәрылоушәа, иара уи аӡы иалихуазшәа. Ианду Мкыд, иара бзиа иибоз аџьынџьыхәақәа уи ашәындыҟәра иҭаҵаны ианылҵәахуаз, урҭ лара илмырбаӡакәан ианылцәихьчуаз инаркны шаҟа гәалашәара ацузеи иара. Уажәыгьы абри ашәындыҟәра амҩа иқәгылоуп, аҳәынҭқарратә музеи ацәыргақәҵахь иргоит. Уажәыгьы ара ари ацәыргақәҵаҿы уи ашәындыҟәра даҽа нашанак цәырнагарызшәа хәыцрақәак дрыларгалон 80 аахыс Виачеслав. Абар, уи ара дибеит, дагьидырит даныхәыҷӡаз зсахьа ихәыцуаз ианду Мкыд Аҩӡԥҳа. Абас акәын уи дшибоз, лыхцәқәа лықәыԥсаны, амшынӡы иалаз ианду Мкыд Аҩӡԥҳа. Абас дыҟан уи Ҭырқәтәылантәи Аԥсныҟа данааргоз. Абри агәра игеит иахьа.